खुलुमका जोदोनो आनमों सुलेखा देबबर्मा बाक्सा borok ano sinina haike baksa borok ano sinia phonangwi mano ang tini nukjak phamani reason hingke omo haise ani nogo sei mangni tongo kaisa ke kotor kaisa ke chikon kotor hingka hingke chela chikon hingka hingke bwrwi hingke bwrwino hingke chwng phiyogwi mangno tonimo hingke kotor hingka kai bo nogo dolma lekhe bo thango hineke thangka hingke rugrok pho sole phani sineke chwng bono khai tonyo ke phiyogpuru phiyogo hingke phiyogwi bo bonogo phayo hingke miao hingke bo yogi neke thangka ke bi log logi sei chikon bo thangka logi logo hingke thangka hingka hingke boro thangmani 4:30 hairogo ongkori thangka hingke 5:30 hairogo hingke sei chela nogo sokpaika hingke sei bwri nogo sokpailia hingke chwng nogo phayani hini tongo hingke to sokpailia hingke sei chela nogo sokpaika bwri sokpailia hingke ama bai babu wana jagui boro miya rutuka ke ambo bwkha paya hingke ambo rutuka hingke manliya hingke dolo malai thangkana horogo haiphono mano hineke chwng horo tongka haiphono bwkha paya hingke chwng horni 10:30-11:00 jora babu bai chwng je jaga seirok thukugo bisi ajago thangui chwng naikha babu bai hingke naiphono kwrikha manliya hingke tini aichuk bachaoine amai babu rutukha hingke rutugi bo manliya hingke mama song kol yang kol khai mama bo rutukha hingke mama bo ko khos manliya hingke sini sui ongkoi thangka hingke maximum chin paran boro joto saimano chini sui tongo hingke tong chamake lama rogo nukha hingke moi song haike kuki song nogo toni ri phayo chini sui no yok jak phono borok toni ri phayo hingke haya kheba gejora phono riri phayo rigi neke haike ba amaya babu no kol khai sauno ni sui yango phai tong phai ke ani ne hingke joto no saimano ke ang sanamu chungmani kemo haino paithogo jung joto jaga rutugui amar kaisa wansumung phayo je lamao nugui neke kebo saimia ngi phano langjak tiro ongkhana abono wansumung phayo ta hingke boroni sei phaika sanja jora hayo hingke ba borok langjak ti phono wit langi thangkana haino lama roko phon phai tongkana hani phono ongkhana hingke angogono last to ang sanani muchungo tomungno kebo ong hai ngi tongka hingke norok riphadi screen number rijak tongnai norok riphadi haya kheba lama rogo phon nugui tongka hingke norok riphainani ungthung jotin kebo nugui tongka hingke nokni bora beleno tension nungjak ang to yang ongkhorok hingke nogrok gastong pia borok bai bisi tongkona hingke ani ama bai babu hingke borok tension nungjak miya horo borok thuimanliya biang thangka babu haingkha bahai ba sairok tongingkha hingke keu bai da saimia angui buiba langjak turongui thangi bui nogorogo dangi tongingkha obo wanchugo hingke tomungno omo hai ngi tongkha hingke norok riphainani ungthung ta hingke khoroksa seini owner borokno sikama ke bahai borokno saimanai hingke obono ang sanani muchungo tomungno obo hai ngi tongkha ke please norok kipli riphai hingke gana gi to sungjato jagano chung rutukha chungman khamu gana gini kirin bagino chungmanliya omo kaisa chung saimano bo gana gini okri bo buben langjak khana ta kaisa hanga kai bini bo ben friendly bin gana borok thaka hangke bo maya khaijak tui ngi neke bo asugiru haike bo rogoiru bino mo hai tomo ke miyawo che nok ni gana ni mawai bo nukha ke bono bo nugui neke maya khaijak tui ngi asugiri khapo ke bo to saimano ge ban get bus kamo singke bo thangani hingke angwan chungmani je fursini sui chela phaika bo habi phaika hangke bo gate ni phataro ongkhana hingke mahasurok nuguno samia tlangirok thangjak tirongino tlangi thakana hai ma tongjaga paithago obono wansung phai gana kini to kere hingke ang bara obono sanamu chungo tomungno om hai ke bongi tongka hangke chungno contact khai di